Hei, Siim siin. Räägin teile liitmisest. Ja ma eeldan, et te enne liitmisest midagi ei tea. Ja siis alustan üsna selliselt üldiselt tasandilt ja tutvustan teile seda üldse. Ja siis pärast võtame juba mõned sellised abstraktsemad ülesanded läbi. Kõigepealt siis, milleks üldse kasutatakse liitmist? Et päris elus on meil igasugused asju. Et meil on jalgpallid näiteks, meil on sidrunid ja mis küsimuse liitmine esitab on siis palju neid kokku on. Selleks kasutatakse plussvärvi, plussmärki ja see siis tähendab, et paneme selle kokku sellega ja nüüd loendame ära, mitu neid on kokku. Ja see annab siis mingi vastuse. Sellisel tasemel on väga lihtne seda teha. Meil on üks pall ja siin on 1, 2, 3 sidrunit. Ehk siis, kui me loeme üks, kõik kokku on üks pall ja kolm sidrunit, on siis 1, 2, 3, 4. Ehk siis vastus on 4. Mille hulgas siis on üks pall ja kolm sidrunit. Aga kui me nüüd läheme, ja samamoodi saab teha mingite muude asjadega ka. Võid võtta kodust kuskil köögist mingit koogitükke või siis rahakotist leiad mõned rahatähed ja saad need kokku panna, et on siis 1, 2, 3 on väga lihtne aru saada, mitu neid on. Samas kui hakata numbreid kokku liitma nende peal, siis see juba läheb kergelt raskemaks. Samamoodi koogi peal on ka, siin loed 1, 2, 3, 4, 5. Jälle üsna lihtne veel. Natuke keeruliseks minna, siis on mängudes on punktid. Need on siin punktid korvpalli mängu tabloo ja siis on punktid ja siis nüüd on teate, et saab visata kahe punkti viset, vabaviskena saad ühe punkti saada ja see on kolme punkti vise veel ja nendest kokku tulevad sellised suured numbrid nagu 104 ja 132 olenud muidugi mängust, aga isenesest siin on ka lihtsalt liidetud kokku mingi hunnik väiksemaid numbreid. Nii. See on nüüd see lihtne osa, et seda me saame lihtsalt loendamisega teha, aga kui meil on nüüd näiteks mingi hunnik, kaks hunnikut pulgakomme. Ja kui me nüüd siia plussi vahele paneme, tahame teada, et palju neid kokku on. Ja päris keeruliseks, ma ei hakkagi seda siin tegema, aga läheb päris keeruliseks hakata nüüd üks aval kõiki kokku lugema. See on siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, et no see võib mingi hetk ära tüüdata. Ja see nüüd see koht, kus tuleb siis, et matemaatilised reeglid tulevad kasuks. Ehk siis on kasulik, et me räägime numbritest nagu 1, 2, 3, mitte pulgakommidest, mitte pulgakommi piltidest. Nii, ehk siis ma ei arutagi seda välja. Läheme nüüd edasi. Võtame nüüd siis kõige lihtsama või kõige algelisema või kõige esimese arvutuse, mida võiks siis arutada. Mida me võiksime arutada? Võtame 1 plus 1. Kui nüüd seda ette kujutada pallidena, näiteks jalgpallidena, siis on üks pall ja võtame teise palli. Ja nüüd nagu eelnevalt tegime sidrunite ja pallidega, nüüd loendame need ka kokku, et palju neid kokku on. See on üks pall ja see on kaks palli. Ehk siis kokku neid on kaks. No see oli tõenäoliselt väga lihtne, et võtame kohe midagi siis mehisemat või võtame midagi mehisemat kohe. Nii. Võtame näiteks 4 plus 5. Proovime kasutada sama meetodit, et joonistame hunniku palle siia. Vaatame, kas see töötab. 1 pall, 2 pall, 3 pall, 4 pall, 5 pall. See on siis nüüd 5 ja kasutame nüüd veel 4 siia otsa, on siis 1, 2, 3, 4. Ja nagu ennegi, mis me teeme nüüd, loendame kokku palju neid on 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja sellise lihtsa mudelina saab mängi kirjutada seal lõppu, et see võrdub 9-ga. Ehk siis 4 ja 5 asja kokku on 9. Seda on võimalik ka teistmoodi ette kujutada. Teen siia sellise arv telje.
Ardellile panen siis kirja meil tuntud numbrid, nagu mida me loendame, on siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ja nii edasi. Nüüd vaatame, millest me alustame. Alustame sellest, mis meil siin kõige vasakul on 4, et me tahtsime 4 saada. 4 oli meil alguses, ehk siis ma joonistan siia kollasega 4 peale suuliselt puudu punni. Ja me tahame 4 lisada 5. Ehk siis selleks, et noh, ja siis me saame teada, palju see kokku on. Vaatame, kas see töötab. Ehk siis lisame 1, 2, 3, 4, 5. Ja näed, nagu oligi arvata, et jõuame selle 9 peale ja oleme kirjeldanud selle sama numbri ära, mis me kirjeldasime pallidega. Nii, võtame veel mõne näite. Läheme veel keerulisemaks. Vaatame, kuidas välja tuleb. Kohe joonistame siia ühe telje, samasuguse nagu enne, teist värvi ainult. Ja võtame arvutuseks 7 plus 8. Nüüd on suured numbrid ja nüüd peavad mingi sellise suurema vastuse andma, kui meil enne oli. Enne oli meil 4 plus 5 ja see oli 9, siis kuna nüüd meil mõlemad numbrid on suuremad, kui 7 on suurem kui 4 ja 8 on suurem kui 5, siis tõenäoliselt see vastus on veel suurem, kui seal näidatud oli. Nüüd seda arvuteljel toimetada, siis ma hakkan siia kirjutama arvusid. Ma alustan tagant poolt, et ma kõik ära mahuksid. 16, 15, 14, 13, 12, 11. Nii, nüüd vaatame, proovime arvutelje peal kõik selle asja ära lähendada. Nagu eelnevaltki, alustame 7. Kanname 7 punkti see suure rasvase punni siia peale. Ja hakkame nüüd lugema 8, kui nüüd 7 arvutelje peal, siis on, kui me liidame mingile numbrile praegu, siis 7 liidame mingi neise numbri praegu 8, siis me peame arvutelje peal liikuma edasi 8 ühikut. Ehk siis 1, 2, 3, 4, nagu pall põrkab, 5, 6, 7, 8. Ja nagu näha, siis jõudsime välja 15 juurde. Ja järelikult ongi see 15. Katsetame seda pallide näol ka, et see oleks siis võrreldav, et nad mõlemad toimivad. Meil oli siis jalgpallid. Ja joonistame need 7 tükki. Need võib üks ilusamalt joonistada kindlasti oma vihikusse kui mina, aga näitlustamiseks on see, ma arvan, täiesti hea. Nii, ja 18 palli, teist värvi palli. Ja nüüd kui me need kokku, hakkame need kokku lugema. 1, loeme nüüd kaasa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ja 15. Ehk siis siit kokku loetud arvud on samad, mis me siin juba kirjutasime 15. Aga selline nüüd oli juba kergelt keerulisem, aga võtame veel ühe näite. Joonistasin jälle arv telje nüüd kiiresti, nagu ma teen. Ja proovi seda nüüd ise enne lahendada, et ma teen siin 3 plus 4. Ja millega see võrdub? Proovi seda lahendada ka arvutelje peal või siis proovi seda lahendada pallide meetodiga, aga pane korra video pausi ja lahenda see ära. Nii. Ma arvan, et sa said õige vastuse ja see ei olegi väga, väga raske, et ma teen kiiresti siin arvutelje peal selle läbi. On siis 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, ilusama ühe. Ja nagu eelnevaltki märgime ära siis kolme asukoha, selle esimese numbri asukoha ja määrame ära, siis hakkame teeme siis pallega põrkama, siis 4 sammu peame siit põrkama siia vaale. 1, 2, 3, 4.
ja vastuseks on 7. 7. Ma nüüd ei hakka seda pallide meetodit läbi tegema, et ma eeldan, et sa usud mind piisavalt, et see asi võiks toimida. Aitäh, et tulid vaatama. Kui sa nüüd sellest kõigest aru said, siis ma arvan, et harjutusväljakul leiad kindlasti mõndasid harjutusi, millega rinda pista. Ole tubli!